Hai friends, berjumpa lagi dengan Wanda Kristiani Sitompu. Wanda hari ini akan mengetahui barang apa saja yang mau dibeli untuk tahun pelajaran yang baru. Oke, Wanda hari ini akan mengetahuinya. Oke? Barang pertama nih teman-teman, harus ada buku tulis seperti ini. Oke. Oh ya teman-teman, bagi teman-teman yang punya adik mau masuk TK atau kelas 1 SD harus pakai buku halus kasar ya, nggak boleh pakai buku tulis seperti ini. Begini nggak boleh, jangan seperti ini, harus pakai buku halus kasar. Baru barang yang kedua yaitu buku gambar. Ya teman, buku gambar. Biasanya buku gambar ini disuruh guru untuk dibawakan untuk di sekolah, menggambar pemandangan gitu, disuruh segala macam lah. Terus barang berikutnya nih buku peta atau buku kotak-kotak seperti gini. Buku kotak-kotak ini sesuai untuk kelas 3 SD sampai kelas 6 atau SMP gitu deh teman-teman. Biasanya ini kan disuruh guru untuk menulis soal matematika yang disuruh guru gitu loh. Baru yang berikutnya adalah tulis juga nih. Ini kan yang isinya setengah lusin. Ya Wanda beli, Wanda sengaja, berarti buku Wanda ada 8. Ini 2 dan ini 6. Kan pas sih teman. Baru barang berikutnya adalah kotak pensil nih teman. Oh ya teman, sorry ya karena Wanda sudah sempat buka plastiknya. Kalau teman-teman mau lihat gimana dalamnya, teman-teman boleh lihat biar kita buka pancinya. Ini nih teman, dalamnya kosong, masih belum Wanda isi. Nanti malam Wanda isi. Ahai. Baru barang berikutnya, tapi nggak Wanda beli, ini dari hadiah gereja karena Wanda bisa menjawab kuis dari gereja nih. Nih teman, 2 kotak ya, tapi ini sebagian pulpennya sudah diambil dari kotak nih. Hehe, maaf ya. Itulah oh ya, Wanda lupa, bagi teman-teman yang punya adik harus pakai mau masuk sekolah yang baru, TK kelas 1 kelas 2, itu harus pakai buku halus kasar, buku peta besar, pensil, penghapus, kotak pensil, segala macam. Kalau untuk SD juga harus beli dasi, tali pinggang, celana atau rok merah putih, sama batik, sama pramuka, topi, sepatu, kaos kaki, dan lain-lain. Oke? Yang nggak Wanda beli itu pulpen tadi sama tas sekolah Wanda. Tas sekolah Wanda masih bagus, elok, nggak rusak. Oh ya teman, Wanda ingatin ya, teman-teman itu harus menggunakan barang yang masih bagus atau masih elok gitu, nggak rusak, biar kita bisa menghemat biaya. Istilahnya menghemat uang, lo menabung gitu ya. Oke, inilah unboxing kita dan cara unboxing. Oke. Nah, good afternoon and happy Sunday everyone. Yay. Goodbye.